me like a Hellcat. Hai semua, Assalamualaikum, selamat sejahtera dan welcome to my YouTube channel Adli King. So, hari ini saya mau bagi satu lagi unboxing kepada kamu semua Beyblade yang saya panggil Si Penipu. Kalau kamu mau tahu kenapa saya panggil sebagai Si Penipu, stay tune this channel. Oke, selamat kembali di channel saya. So, hari ini saya mau unbox tu Beyblade yang saya gelar Si Penipu. Kamu tahu apa tu? Beyblade tu dipanggil sebagai Judgment Joker. You can call me Joker. Judgment Joker. Mana itu tu? Mana itu? Sini. Inilah dia, Judgment Joker. Okay, Judgment Joker ni kamu tahu di mana saya dapat? Beyblade ni sudah ada jual di Sabah, okey. Di Sabah saya sudah jumpa dua kedai di Sabah ni. Satu di ITCC Penapang Mall. Yang kedua di City Mall. Saya beli Beyblade ni di City Mall dengan harga RM108 Malaysia. So, tapi dia ada mahal sikit daripada seller-seller online lah. Seller online cuma jual dalam harga RM75 hingga ke RM80 lah harga dia. Cuma kau kena tambah postage lagi Sabah Sarawak, mungkin RM15 postage. So, saya ambil di City Mall, ground floor. Saya ingat lagi, saya tidak tahu lah owner dia siapa. Cuma dia punya penjaga saya tahu nama dia, si Bibi. So, Bibi, kalau kau tengok video ni, kau jangan lupa subscribe. Okay, kita continue lah. Okay, so Beyblade ni Judgment Joker, code B142 Takara Tomy. Beyblade ni kamu mesti tahu tiada gambar launcher, so tiada launcher, cuma ada Beyblade saja. So kalau kamu mau beli barang-barang begini, so pastikan kamu ada launcher. Dan tips launcher yang saya akan bagi tahu sama kamu, yaitu kalau kamu mau beli launcher, bagus kamu beli yang macam ni. Macam ni. Dia punya nama B119 string launcher left and right. So kalau kamu beli Beyblade ni ialah right spin, so boleh tukar dia kepada right, boleh juga tukar kepada left. Jadi kamu boleh jimat duit. Beyblade ni Judgment Joker yang mempunyai Gatenko Layer System. Gatenko Layer System, guys. Pemiliknya ialah Joe Rurikawa pemiliknya. Seperti yang macam ni. Oke, mari kita putar ke belakang. So, yang kamu nampak ni, ini Gatenko Layer System, guys. Gatenko Layer System. Dia punya layer terbagi kepada 3 lah, macam yang previous saya punya unboxing sebelum ni, itu Wizard Fafnir. So sama juga, dia mempunyai chip, dia punya weight dan juga mempunyai base. Dia punya chip yang bernama Joker, tu chip yang bernama Joker, weight yang bernama Zan, dan juga base yang bernama Judgment. Okay, yang kedua dia punya fork disc. Fork disc dia include juga sekali dengan frame. Fork disc yang bernomor 00 dan juga frame yang dipanggil sebagai turn frame. Beyblade ni juga didatangkan dengan driver yang sangat menarik, yaitu Trix driver. Okay, type Beyblade ni ialah balance type. Okay, so kalau kamu mau tahu lebih lanjut detail dia punya barang di dalam, so jangan off screen dulu, subscribe dan just sambung tengok. Okay, thank you. Okay, hai, mari kita sambung lagi lah kita punya unboxing Beyblade ni. Cing. Okay, ni macam biasalah, user manual dan juga stiker.
Wah, tanda soal. Okey, menarik. So inilah Beyblade dia. Tiada launcher. Okey, jom. Okey, ini dia guys. Pisau kita letak tepi dulu. Okey, ini dia. Inilah isi kandungan dalam box ini. So, mari kita lihat dia punya Beyblade. Ini dia punya first layer lah. First layer Judgment Joker. So mari kita buka dulu clip dia. Kita keluarkan dia punya chip. Okey, ini chip dia yang dipanggil sebagai Joker. And as you can see, I'm a lot happier. Sebab ada dua Joker sini. Kita tengok dia punya gigi. Oh, sangat dalam. Susah banget mau klik. Warna biru lah. So dia punya weight itu Zan. Ada dua titik lah. Bintang pun 1, 2, 3, 4. Ada 4 bintang. Dan dia punya base layer dipanggil sebagai Judgment. Okey, warna biru. Okey, yang ini sama yang ini adalah getah. So kelebihan pada Beyblade ni, satu menyerap hentakan, dua kuat lagi hentakan daripada Beyblade lain lah, sebab dia getah. And then apa yang special bagi Beyblade ni, kamu setel balik, kamu nampak ni. Ni. Macam gigi-gigi ni. Ini pun getah. Ini untuk mengelakkan Beyblade ni daripada burst. Kamu tengok. Dia macam ni. Bila Beyblade lain hentak Beyblade ni arah ni, so dia susah mau klik sebab terstuck. Sini terstuck sebab ada ni burst break lah kalau saya panggil. Dia break puk. Tapi kalau Beyblade lain hentak dari bagian ni, dia boleh. Okey, mari kita gabungkan. Ini fork disc, dia fork disc bernomor 00. Berat juga lah. Okey, fork disc dan juga frame. Frame ini dipanggil sebagai turn. Kamu tahu kenapa dipanggil sebagai frame turn? Sebab dia boleh dipasang seperti macam ni, dia punya pattern macam ni, ataupun boleh dipasang seperti macam ni. Pattern dia menghala ke sini. So ini yang dipanggil sebagai turn. So kalau pusingan Beyblade ni ke kanan kan, so kalau macam ni dia lawan arus lah. Lagi menguatkan hentakan pada Beyblade lain lah. Okey, yang ketiga dia punya performance tips ataupun driver. Inilah yang dipanggil sebagai tricks driver. Dia punya driver yang paling special di antara driver lain lah. Driver Joker iaitu tricks driver. Kamu mau tahu kenapa? Sebab ni. Driver dia boleh bertukar mengikut dia punya judgment lah. Itulah dipanggil sebagai Judgment Joker. So sekarang Beyblade ni dalam keadaan serangan. Sekejap lagi dia dalam keadaan defend. Sebab ni kadang-kadang apabila
dia landing di gelanggang yang melengkung, temukannya dia akan bertukar. Dia akan bertukar. Nampak tuh, ada gigi satu lagi. Performance tips, pasang dia punya cara pasang harus tahu ya. Yang putih ini bukan selari, dia berlawanan dengan yang kosong-kosong. Dan masukkan Beyblade. Tengok bunyi klik dia. Sangat kuat guys. Oke guys, kita jumpa lagi. So, macam mana tadi saya punya review tentang Beyblade nih? Oke kah Beyblade nih? Oke kah? Oke kah? Oke kah? Oke kah? So, pada kawan-kawan di luar sana yang mau bertanya pasal Beyblade nih, so jangan malu, jangan segan, boleh chat saya, boleh komen di bawah. Dan juga jika kamu pernah nampak Beyblade yang original di Sabah nih, jangan lupa kasih tinggal komen kamu di bawah. Bagi tahu saya di mana tempat-tempat dia dan saya akan pergi secepat yang saya dapat. Oke kan? So kawan-kawan jangan lupa subscribe dan like. Tonton video saya yang akan datang. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam Beyblade.